hende ke pèrdè. Pasobra un kaminda m'a realisá ku asta nos mes tin bia komo yunan di Dios. O, komo yunan di Dios por a wòrdu heridá asta den e kas di Dios. Bo a kòrda ora mi bisa bo bebé kiko a heridá nos den infansia? Bo a tende palabranan duru ku a kibrá bo, palabranan ku a afektá bo. Ma tin biaha asta den den iglesia, buskando Dios, tin biaha bo a tende kosnan ku por a kibra hende, ku tin hende mará. O awe mi ke bisa bo si bo ta pensa algu nobo awe. Awe bo ke ta liber di bo mes. Bo ke ta libre pa kana den viktoria, bo ke ta un hende nobo awe mainta. O Tata, mi ta bendishoná bo nòmber. Hesus su promé mensahe, M'a bin pa boso tin libertat. O, thine the glory. He revive us again. E riba dushi mainta aki, sinku di april, pa esnan selebrando un kumpleaño, masha masha pabien. Dios bendiciona bo ku bida, Dios bendiciona bo ku salud awe mainta. Dios expande bo teritorio. Pa esnan ku lanta awe mainta enfermo, ki man sanador di Dios ku ta reviva, e man ku ta lanta por ta riba bo. Pero tur ku lanta awe mainta den un lucha kontra bo mes. Den tristesa, den dolor, luchando ku heridanan, luchando ku pasado, yen di strès, preokupashon, disgustu, luchando ku depreshon, luchando ku soledat. Awe mi ke pa bo sa, luchando ku karganan. Awe ke bisa bo, e enemigo bin pa hòrta. Mata i destruí. Mi evangelio ta e bon notisia ku Dios tin poder pa salba. El a bin pa duna bo bida abundante. Awe ke lòs bo di ayera, lòs bo di e heridanan, lòs bo di e ataduran stroba bo di avansá den bo propósito, den bo yamada, den bo goso. Awe mente bo ke ta liber di bèrdat. Bo ke ta liber di depreshon, liber di angustia, liber di e karakter ferfelu ku bo tin i mi tin, liber di debilidat, liber di bisio, loke hopi hende kere den etapa di kuaresma aki, liber di pensamentunan. Bo ke ta liber di kulpabilidat, liber di miedu i temor, liber di strès. Bo ke un bida abundante di bèrdat. Bo ke ta liber di opreshon, bo ta liber di kadenanan di ayera. O kosnan ku afektá bo ke ta liber di kompleho, bo ke ta liber di low self esteem, bo ke ta liber awe mei den nomber di Hesus. Mi ke invitá bo basha boso biña awe mainta. Si Señor ta bai hasié, E ta bai deklará kosnan nobo den lugá aki awe mei. E ta bai deklará kosnan awe den lugá aki. O Señor, mi ta alabá bo awe mainta. Dai bo presensia, Señor. Pa abo den kualke tormenta, den ke man di Dios ku ta restourá, ku ta sana, ku ta kalma, kalma bo tormenta. Abo heridá awe mainta ku Dios pone man stop the bleeding, ku e stop e sangramentu, e kura bo herida na nòmber di Hesus. Pregunta bo awe mainta, bo fe ta bai kura bo? Pero fe ta mas ku un palabra. Bin na e sentro di kura awe mainta. Bin na e sentro aki di e Mediko Divino. Bin na Sentro Mediko Divino, CMD, no CMC. Sentro Mediko, awe no bai CMC, awe bin CMD. Centro Medico, Centro Medico, Centro Medico Divino. Oh Señor, reviva bo pueblo awe mente, Señor, sana nos, touch nos un biaha mas. Y pa tur circunstancia awe mente, mi oracion Dios bendiciona. Ki bo por spera, mi ta bo brevemente asina ki e aperitivo. Pero ta mi oracion cu bo ta preparando pa awe mainta bo experiencia e poder di Dios pa haciendo liber. Y mi ta mi oracion cu bo ya ba scribi na bo agenda, Siman Santo bo tin un date, bo tin un cita, save the week, save the seven days, paso shete dia, shete mensahe, shete palabra di Jesus, e ultimo shete palabranan na final. Lo bo ta kompletamente kurá. Un siman di orashon, un siman di poder, un siman di maravia intitulá. Pa medio di su heridanan, kompletamente kura. Ora Dios a restorá ta su trabou kompleto. Pablo di, Mi ta konvensí di esaki, ku esun ku a kuminsá e obra den boso, el a kumins'é siman pasá, el a kumins'é den e seminario ei, e lo perfekshon'é. I e siman di shete, e siman di perfekshon, e siman di diestres pa 20, e shete dianan ei, Señor lo perfekshoná su obra den bo. Mi si pa bien e seminario, ruman, heridá, enfin, lo bo ta kurá den e nòmber di Hesus. Lo bo ta liber den e nòmber di Hesus. Lo bo ta nobo den e nòmber di Hesus. Tata, mi ta labá bo, awe mei lo bo ta bai hasi. Pero awe mei e tema ta, Bo ke ta liber di bèrdat? Lo ke kuminsá trabou den bo awe mei ta. Sali bo bin. Bo fe ta bai hasi bo liber. Bo fe ta bai kura bo den e nòmber di Hesus. Mi ta alabá bo, Señor. Awe ke hasi bo liber di depreshon, liber di soledat. Rechaso, kisas abandono a herida bo. E ke hasi bo liber di heridanan awemente, liber di kadenanan di bo mará, kabuyanan diki diki. Oh, a ke hasi bo liber di sikatrisnan ku a forma kolebra diki na bo kuer esaki. E ke libra bo dje garanan dje enemigu. Awe ke hasi bo liber di bo mes karakter, manera di ta, ku bo mes a bisa mi no kier ta asina aki. I bo ta sklama na apòstel Pablo, Mi no ke ta asina aki, o Dios, mi ta laba bo awe meinta. O, haleluya, di bo ta poder i ta gloria, Señor. Dios bendishoná bo awe meinta. Felis meinta tur esnan siguiendo nos tambe. Join in via página di Facebook, Ministerio Ora di Poder. Dios bendishoná bo tambe. Página di YouTube. Ora di poder, Felis meinta, ke bendishon di Dios por ta ku boso awe meinta. Sigurá ku djis kerado bo ta share e página aki. Ta bai ta inmensamente bendishoná awe meinta. Riba tur kos ta bisa bo awe meinta, bai n'e sala, bai n'e lugá ku mi manda bo i lo bo bin ta mira. Bai n'e lugá di restorashon, lo bo ta restourá. Awe palabra di Señor ta bai e Siloam i bo milagro lo tuma lugá. E di bai mi lugar caminda awe mi ti papia, mi ti move siendo liber, mi ti touch si bo liber. Oh den e nomber di Jesus awe meinta lo tin declaracion di liberacion den e nomber di Jesus. Awe nos a bay reza, awe meinta nos a bay ta pa liberacion, pa Dios libera nos di vicio, comportacionnan, pensamento, cadenanan, atadura, compleho, depresion. Oh, rabia, odio, liber di heridanan ku ta sangra, liber di doló, liber di preokupashon, liber di tristesa, awe ke bo ta un hende nobo. Si bo ta e persona ei liber, e ke pa bo ta liber di malesa, malesa emoshonal, malesa físiko, pasobra ora Dios restourá, E ta restourá kompleto. Bo ta kòrda leproso di siman pasá, ora nan bai fo'i seru, ora Señor a kur'é di lepra. El a bek su bida, su soñonan, su famia, e por a traha bek di nobo. Oh, mi ke bisa bo, e enemigo a bin pa hòrta, mata, destruí Mara. Ma e Yu di Dios a bini pa destruí su obranan, pa bo ta kompletamente liber. Mi ta invitá bo awe basha bin. Oh, basha bin awe meinta. Tabatin un movementu den lugar, mi ta sintié kaba, it's moving. Señor ta move e lugar ke awe meinta kaba. Kos ta sosodé aki den, kos tan bon ta pasa. Den e nòmber di Hesus, di bo ta e gloria, Señor. Di bo ta e poder awe meinta i pa semper, Señor. Pero abo ku no por yega, pero bo ke ta liber. Ruman, bo ke pa awe meinta, Señor, hasi bo liber di angustia, tristesa, doló, pobresa, miseria, liber di ansha, liber di temor, liber di teror. Oh, liber di stress, liber di malesa, liber di preocupacion, liber di frustracion, liber di bo mes, liber di cadenanan, yama e number awe mainta, tres bia ocho sero un 20. Abri bo curason ke ruman ei. Bo mag conte bo dolor, bo heridanan awe mainta. Si Señor ta bay cura awe mainta, E ta bay haci liber awe mainta, E ta papia sanacion, E ta papia liberacion, E ta papia victoria den e nomber di Jesus. E numbernan ocho seis nuebe 21 50 i tres bia ocho sero un 20. Mientras mi ta naba awe meinta, mi naba awe meinta e. Meditashon pa e Palabra di Dios. Danki Señor. Danki pa revivá nos sabiamente. Yes God. I si ora bo ta for di dies ora, bo sa dikon? Hasi plan bo mester saliendo kaba, bo sa dikon? Partisipá den e alabansa i adorashon tambe. Bo ta kòrda Pablo i Silas, mará na kadenanan, gòlpiá, heridá, batí, kòrtá, sangrando. Meimei anochi, meimei doló, meimei tristesa, nan a kuminsá kanta alabansa i orashon. I ora mi Dios, ora Eterno hole, smak, e sinti oló di alabansa, adorashon i orashon e ta la serka. De repente lugá sakudí, kadenan a kibra. I nan tabata liber. O awe ke si bo liber? Awe tema ta bo ke ta liber di bèrdat? Anto si bèrdat bo ke ta liber, mi ta challenge bo, mi ta invitá bo awe meinta, bin kaminda e Dios ku ta hasiendo liber ta bai impartí libertat awe meinta. E ta bai impartí liberashon awe meinta. E ta bai impartí bida nobo awe meinta. E ta bai impartí konsepto nobo awe meinta den e nòmber di Hesus. Haleluya! O Dios, mi ta bendishoná bo nòmber. Bin. E ta bai ta hopi, hopi blessed awe meinta. Mi ke bisa bo, mi ta yama Dios danki pa e manera. Bo sa despues di pandemia aki, Dios ta un Dios maraviyoso, bo sa? Laga mi sabi alabansa aki ta komo si fuera Dios a bolbe yama bo, ta si fuera mi ta sigur Dios a yama mi di mi segundo yamado despues di binti aña, eksaktamente binti aña na APFA. Señor mi ta tempu pa algu nobo, ta tempu pa mi hasi algu nobo. Ta tempu pa e movementu di e ultimo yobida. Ta tempu un movementu ku ta prediká evangelio na tur tribu, lenga, pueblo, sin distinguí koló, religion, denominashon, sin distinguí pensamentu, sin sin distinguí bo ta katóliko, adventista, pentekostal, baptist, methodist, pasobra evangelio eterno mester bai ku gran poder i gloria. I di bèrdat Dios a ekipá bo, e e grado di inspirashon ku Dios a duna bo den Su Palabra, e revelashonnan ta asombr'é bo mes. Kuantu bia Dios a bisa bo, Awe bo ta subi riba nan, loke mi bisa bo papia, bo ta papia. I bo sa ku e Spiritu di Dios ta papia. I awe mainta e mensahe ta, Dios ke deklará bo liber. Mi ke invitá bo awe mainta ku bo ta presente den e sala aki, ku e tema awe mainta, si bo ke ta liber di bèrdat, Bin eksperenshá loke hopi eksperenshá, e poder di Dios pa sende liber. Nos meditashon pa awe meinta sa ku no por yega mi ta den Señor bo ta keda meimei di nos. Mi ta bai Lukas kapitulo kuater. Hesus ta kuminsá su ministerio. Atenshon! Ta nanse na Bethlehem, krese na Nazaret. I tin un momento e ta bolbe bek Nazaret, kaminda el a lanta komo mucha. I manera ta su kustumber, nos Lukas dieskuater, nos Lukas kuater diesseis, el a bai den snoa, el a bai den tèmpel, riba un dia manera awe, un dia di sabat, di sosiegu, di deskanso di Señor, ku Dios a apartá for di prinsipio pa sosiegu, no religion. E dia ta di sosiego di Señor, Shabbat Shalom di Señor, no di religion, no di hende. I el a lanta para pa lesa. I awe mende ta bai lesa i ta bai papia den e lugar aki. I awe nos bisa Skritura masha hopi mes. Awe no ta koinsidensia. Awe laga Skritura papia masha hopi den lugar aki. Awe nos kohe hopi tekst awe. Pasobra Skritura mester papia. E dia el a lanta para el a kohe Skritura, el a lesa. I el a bisa nan, i nan a dun'é e buki di profeta Isaías. I el a habri e buki i a haña e lugá kaminda por a skirbí, E spiritu di Señor ta riba mi. E spiritu ku el a bisa ora e ta bai, mi ta lag'é ku bosnan i den bosnan. E mesun spiritu ku a baha riba mi ora mi a baha den e awanan ei, mi a sali for dje awa, ku a baha riba mi keda manera un palomba riba mi. E spiritu di Dios ku ta riba mi, e spiritu santu ku ta di Dios ei, e ta riba mi, ma lo e ta riba bosnan tambe. Lo e ora ta bai di boso risibí poder ora e spiritu santu bin. Ta p'esei e ministerio yama ministerio ora di poder. Ta riba e teksto di San Hechosnan unu ocho, Boso lo risibí poder ora e Spiritu Santu bini riba boso, i boso lo testifiká di mi, di mi obranan, mi kosnan lo wòrdu reprodusí, nan lo ripití ku bosnan tambe. Di Spiritu di Dios ta riba mi. El a deklará esaki awe meinta. El a ungí mi. I awe mi tin unshon den lugá akí. Pa prediká evangelio na e pobernan, pa prediká bon notisia. E awe mi ke bisa bo, mi ta prediká evangelio, bo sa dikon? Djarason mi bisa rumannan, no, te hopi a prediká un mensahe ku no ta bon notisia. Hopi ta predikando libertinahe ku no ta bon evangelio. Pero hopi predikando legalismo ku ta leu for dje evangelio. I mi bisa bo tur dos, libertinahe, e predikashon libertinahe i grasia barata, pero e predikashon di legalismo tur dos ta hasta diabóliko kasi. Pablo di si otro hende predika bo un otro mensahe, maldishon kai riba dje. Hesus di, mi a bin pa predika evangelio, e bon notisia. I hopi a tende mal notisia, i e mal notisia a frustra nan, asina nan kore for di Señor. Hopi iglesianan blo bashí awe. Hende no, esnan ku ta ei for no ke yega, pasobra nos a prediká ta un kos miserabel. Prediká un evangelio di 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 legalismo, ku hende ta wòrdu hustifiká, wòrdu santifiká dor di obranan di lei, dor di warda lei, no kiko, no kiko, no kiko, sin komprondé ku santifikashon tur ta obra di Dios, ta e obra di Spiritu Santu. Nos hustisia ta e obra di Hesus na e krus. E obra di santifikashon, di perfekshon, no ta di hende. Bo no por produsí perfekshon for dje fe. Oh, awe mente, Señor, revelá bo mes na bo pueblo. Anto e mensahe tin hopi hende mará, hopi hende frustrá, hopi di banda bidanan dòbel, hopi hende heridá pa e mensahe absurdo ei. Pero ku awe Señor a bin papia libertat na su pueblo, ya bo sa unda mi ta bai. Ta tempu pa evangelio bai ku ku klaridat, ku vigor, ku poder, sin wòrdu ku hende nos ta yama pa evangelio aki den generashon aki. Mas hende birando ateista, no no kredulo, misa mirando bashí pasobra evangelio no ta wòrdu prediká. Sprika tur sorto di kos, teologia di prosperidat, grasia barata, libertinahe òf legalismo. Pero e evangelio eterno tin poder di Dios pa salba, pa transformá, ta wòrdu tiki prediká. Pero awe menshon revista m'a bin pa proklamá libertat d'e prezunan, restorashon di bista n'e siegunan, i pa duna libertat n'esnan ku ta wòrdu oprimí, i pa proklamá e aña agradabel di Señor. O awe mente ke bisa bo E ke duna libertat hende oprimí. Awe mi sa kiko tin bo mará. Awe mi hende ke bisa tin hopi hende bo a pasa den tantu kos den e bida aki i bo ta oprimí. Bo ta mará na kadenanan. Loke esnan ku bo a pasa den ta stroba bo di avansá. Tene mará na rabia, mará na ayera, mará na un ex ku a hasi bo daño, mará na pensamentunan, mará na bisio, mará na mi no kier ta asina aki, mará na depreshon, mará na frustrashon. O tin biaha den iglesia, pero awe mente ke hasi bo liber. O mará na kulpabilidat, mará na rasgo di karakternan ku bo no por lòs, ruman. I bo a intentá tur manera, bo ta terminá frustrá awe mente sor ke papia na bo. Awe ke bisa bo mi ke hasi bo liber, liber di debilidat. Anto ta un tempu ku mi no piende, un tempu di kuaresma aki, ke ta liber, oke. I e bira pepe forsa, nos ke stoi huma, nos ke stoi bebe, nos ke stop ke esaki, stop ke esaki, nos no por. Awe ke hasi bo liber. Liber di bo pasado. Pero awe ke hasi bo liber di bo heridanan. Awe ke bisa bo tin hopi di nos, bida a herida nos. Bida a afekta nos. Pero awe Jesus ke hasi bo kompletamente liber. Liber di bo mes. E ke hasi bo hende kompletamente nobo. E ke hasi bo hende di su soñonan i bo soñonan. Enemigo a hòrta demasiado di bo kaba, ruman. Algunos for di infansia enemigo a tenta nos kita kos for di nos. Enemigo a bati nos. E tiene a pasa tantu kos, humiyashon, maltrato, abuso, negligensha emoshonal, falta di amor. Tentamentu, en fin, rechaso. Palabranan duru den matrimonio i pafó di matrimonio. Oh, ruman, pa tene pasa miseria. Awe bo ta un hende kisas amargá, heridá, den soledat, den depreshon. Òf e kos ku bo a pasa den hasi bo rekurí na bireno ku bo no kier ta, bo ta será den bo mes. Bo mecha ta kòrtiku, bo tin hopi rabia di paden, bo tin bèrgwensa, bo tin tentashon, bo tin doló. Mi ke bisa bo medio su herida, e tempu di kurashon a yega. Nos kuminsá siman pasá ku e siklo di seizun aki ku ta a kontinuá fin di siman pa pas ku a pasa. I awe meinta bo ke ta liber di bèrdat? Bin. Si bo ke ta un pregunta e ta awe bo ke ta liber? Si bo kontesta ta si, bin awe meinta. Liber di strès, preokupashon, angustia, doló. Liber di bo mes. Si bo kontesta ta si awe meinta, Sali bo kas bo bini. Bo ta bai ta liber den e nòmber di Hesus. Palabra di Dios lo no bolbe bèk. Hesus a bin pa deklará, proklamá libertat riba hende. Un tema ta bai ta un estudio sumamente profundo awemente. Palabra di Dios ku no ta bolbe bèk bashí ta bai hasi bo liber den e nòmber di Hesus. Liber di ayera. Liber di doló, liber di debe, liber di anshedat, liber di depreshon, liber di preokupashon, liber di bo mes. Tur loke mi a hòrta fo'i bo, hòrta bo pas, bo goso, ta biniendo bèk, liber di kadenanan, liber di sufrimentu. Den e nòmber di Hesus mi ke bo tambe smak e libertat ku mi eksperenshá den Kristu, un bida abundante yen di goso, yen di pas den tur área di bida kos ta bai bo bon. O e ta aki nawe a bin partí bida abundante. Si awe mi bisa Señor e bida aki no mas, bi ku un bida abundante? Bo ke ta liber di bèrdat. Bin awemente, no importá bo religion, denominashon, Ministerio Ora di Poder ta no denominashonal, nos no tin ningun nòmber di religion. Nos prega un evangelio eterno, bin i eksperenshá awe mainta e poder di Dios pa restorá i salba. Dios bendishoná bo. Pero pa tur ku awe mainta no por yega, bisa Señor ta ami, mi ke ta liber. O Dios, di bèrdat mi ke ta un otro hende. Duna mi viktoria, Señor. Kura mi heridanan. Kibra e kadenanan aki, o Dios. Mi ke invitá bo awe mei na servisio di maravia di e poder aki. Nos ta warda bo. I laga mi risibi e invitashon speshal, speshal, speshal aki. Sí, e tempu. E tempu di reflekshon riba e evento di mas históriko, e evento di mas importante den historia, pero ku te awe por kambia i transformá bo bida pa semper. E tempu, e seizun pa rekordá e evento ei, selebr'é, rebib'é a yega. E siman santu, e siman mayó. E siman di maravia, siman di kosnan grandi. Siman Santu 2025. I e siman di orashon poderoso e aki ta titulá, Pa medio di su heridanan kompletamente kurá. Segun nos para kete siman aki, durante siman santu, i mira kiko a pasa na e krus. Mira kon e hòmber ta bira hòmber di doló. Tuma nos karganan, tuma nos dolónan, nos heridanan. Segun nos ta mira ke ta bira piká, paga. Ora nos mira kiko pasa na e krus ei i aseptá pa fe loke a pasa na nos fabor, mi ke bisa bo for di e krus e lo flui sanashon i salbashon. Lo tin restourashon. I salbashon. Lo tin bida nobo. Lo tin heridanan, tur herida lo ta kurá. Mi ke bisa bo, segun e ta tuma herida, segun e ta tuma bèrgwensa i doló, nos lo ta dando liberashon. Segun e ta bira nada, nos ta bira algu. Segun e ta wòrdu heridá, nos ta wòrdu kurá. Segun e ta paga nos debe, nos ta bira liber. Mi ke bisa bo. Segun nos ta kontemplá i aseptá pa fe e obra ei, lo tin salbashon, lo tin milagernan, lo tin restorashon di bida, di matrimonio, di yunan, di finansa, kosnan maravioso di tuma lugá. Bo no ke pèrdè e siman maravioso ei, e siman grandi, e siman mayó. Kuminsando djadumingu anochi dia diestres, dieses di aprel, di kuartu pasa di shete pa nueb'or. E ta sigui henter anochi, tur anochi di Siman Santu ku eksepshon di djamars di kuartu pasa di shete pa nueb'or. I pa konkluí dia seis i dia shete, e di seis i di shete tema, dia diesnuebe i binti, pues djasabra i djadumingu meinta, lo ta di dies or pa mitar i un. Bo no ke pèrdè e siman grandi ei, e siman mayó. Kosnan grandi ta bay pasa. Pa mes su heridanan lo bo ta kompletamente kurá. Bin ku fe, hasi plan pa bo tei. E gran evento, magnífiko evento aki, magno evento aki lo tuma lugá den e sala di formashon, e sala di milager, e sala di sanashon aki na Radio Delta. Kaya Kolonel Wenku number 30. Mi ke invitá bo, no pèrdè, no pèrdè pasobra pa medio di su heridanan lo bo ta kompletamente kurá, kurá emoshonal, kurá spiritual, kurá físikamente, bo finansa lo bo ta saná den e nòmber di Hesus. No pèrdè pa bo no pèrdè i bai pèrdí. So pa medio di su heridanan. Lo bo ta kompletamente kurá. Nos ta warda bo. Nos ta rekomendá, e no ta obligá, nos ta rekomendá reservashon atraves di numbernan tres bia ocho sero un binti i tambe sinku diesocho ochenta i un ochenta i seis. Oh, no pèrdè gran siman santu titulá Pa medio di su heridanan kompletamente kurá. Nos ta warda 13 pa 20 di aprel. God bless you. Dios bendiciona bo. Obviamente. I tur kos ta kla pa nos pasa p'e sala. Bo meinta mi ta invitá bo e numernan di awe mi no a tuma niun yamada live pa ripará. Mi ke invitá bo e meinta pa bo tin fe. Bo sa tin bia pa falta di hopi kos no ta pasa pasobra pa falta di fe. Pero e fe ta mas ku fe ta un akshon. Awe Señor di ku bo si bo tambe ke ta liber di ataduranan. E ta un pregunta bo ke ta liber di angustia. Bo ke ta liber di frustrashon, speshalmente esnan ku den e tempu ta luchando ku bisio. Bo ke bisa, Mi ke kambia mi karakter, mi ke kambia e manera ku mi ta, ku a kousa tantu sufrimentu. Mi ke ta liber di rabia, odio, kompleho, yalusí, envidia. Mi ke ta liber di depreshon, mi ta liber di kadena, mi ke ta liber, ruman. Liber di strès, liber di preokupashon, liber di karganan. Awe mente kontesta ta simpel, Bini. P'e hasi bo liber di bèrdat. Bo mester di liberashon tantu kos bo e malu den bo bida. Dje nan ka pensa as ku hende hasi kos malu pa bo òf tin kos den generashon ku bo tin. Awe ke hasi bo liber. Si bo kere, lo bo mira e gloria di Dios. Mi ke invitá bo awe mainta. Dies ora, mi ta pasa pa e sala wor aki. Mi no tin tempu pa yamada na live awe mainta. Si bo ta e persona, bisa hasi orashon pa mi. Pasobra mi ke ta liber di bèrdat, pero mi por yega. Yama tres bia ocho sero un binti, yama rápidamente tres bia ocho sero un binti. I tambe ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Un ku no a drena por ta Señor ta bisando bo awe ta dia bo mester tei presente. Semper si bo no drena su Señor ke bo bai awe meinta. Wak, nada a sucede. Kisa bo ta pensa di skucha i tende para bisa bo bin den sala. I di bai na e kas di alfarero i nan mi ta mustra bo awe meinta. Danki Señor pa bo palabra. O Dios, awe mainta riba bo pueblo ruman mi ta warda bo. Dios bendiciona bo awe mainta. Oh God, my God, yes God. Dios bendiciona bo awe mainta. There's going to be a release of the supernatural right now. The Holy Spirit is about to move in this place like never before. The power of God is about to touch you like never before. The power of God is about to heal you like never before. Wherever you are, just lift up your voice and just bless the name of Jesus wherever you are. Lift up your voice and just exalt the name of Jesus Christ. There is a release of the supernatural. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. Reign, reign. There is none like you, Lord. Ancient of days. Ah, reign, reign. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. Oh, reign, Lord, reign. For there is none hey, like you, Lord. Ancient of days, oh reign, oh reign. Everybody sing it now. Say you.